Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Presidenti Chandrikapersad Santokhi sidon na tafra nanga den fisiman di bondru densrefi ini a orga di den e kari Visserscollectief. Den sidon taki abra lusu di mus suku fu kwinsi di e kwinsi den Sranan fisiman. Presidenti Chandrikapersad Santokhi sori a tapu taki a moro prenspari sani di de a tapu talmenti nownow de na taki ala sma di abi fu du nanga a fisi bisnis dya na ini Sranan mus sorgu tak' un no doro na tapu a blaka listi na ini Europa. Fu di presidenti Chandrikapersad Santokhi wani taki den difrenti libimakandra di un abi dya na Sranan kon na fesi nanga san seti gi den, dan a karka libi neigi komisi di en sa gi komandi, presidentiële commissie sobun. Den memre fu den komisi disi sa abi tranga wroko fu go a tapu a veld fu seti sani gi den difrenti libimakandra di un kari a fesi kba, tak' den kan kon na fesi nanga sani mus seti gi den a tapu strukturu fasi. A orga di e tyari a nen Stichting Boekenportaal Suriname poti en website a loktu a tapu internet sobun. A website disi abi na marki fu poti buku gi den wan di e go na skoro a tapu computer online sobun tak' den kan leisi, ma owktu Sranan buku. Fosi den poti a website a loktu, dan den kruderi nanga a ministeria fu skoro a fersi, sabidensi nanga kulturu, so meki den no e du sani di e tuka nanga makandra. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.